Singx Nzung 42. Da'nyeic buonv. Zuqc leih zaangc Tin-Hungh nyei biauv haiz ngorc Tin-Hungh. Jiu Bun Dorh Nzung nyei mienh, Kolaa nyei zeiv-fun nyei yietc diuh Matv^kin Nzung. O Tin-Hungh aac, yie nyei hnyouv ngorc meih hnangv njaih ngorc ndoqv nyei wuom-daaih nor. Yie nyei hnyouv ngorc Tin-Hungh, se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yie taux haaix zanc cingx duqv mingh buatc Tin-Hungh nyei hmien? Yie ziangh hnoi ziangh muonz nyanc wuom-mueic dorngx hnaangx. Mienh yaac maiv dingh liouh nyei naaic yie, Meih nyei Tin-Hungh yiem haaix? Yie jangx zuqc naaiv deix ziex nyungc sic, yie hnyouv mun jienv yiem. Yie jangx zuqc zinh ndaangc caux mienh camv mingh. Yie dorh jienv ninh mbuo bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv, zuangx mienh lomh nzoih jiex zipv, heuc jienv baaux nzung laengz zingh. Yie weic haaix diuc ndongc naaiv nzauh? Yie nyei hnyouv weic haaix diuc paan-paan puoqv-puoqv nyei? Oix zuqc kaux Tin-Hungh maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc yie aengx duqv ceng ninh, dongh njoux yie yaac zoux yie nyei Tin-Hungh. Yie nyei hnyouv za'gengh mun haic. Yie ziouc yiem Jor^ndaen Deic caux He^mon Mbong caux Miv^saa Mbong jangx zuqc meih. Wuom ndortv meih nyei domh mbaengx hnangv mba'ong nor. Njunh njunh nyei mbui, ndo nyei dorngx aengx bieqc ndo nyei dorngx. Meih nyei domh wuom-laangc nqomz jiex yie gu'nguaaic. Lungh hnoi zanc Ziouv laauc yaangh ninh ziepc zuoqv hnamv nyei jauv. Lungh muonz zanc bun yie baaux ninh nyei nzung, daux gaux bun yie nyei ziangh maengc nyei Tin-Hungh. Yie gorngv mbuox yie nyei la'bieiv, se Tin-Hungh, Meih weic haaix diuc la'kuqv yie? Yie weic haaix diuc oix zuqc zanc-zanc nzauh nyiemv, laaix win-wangv hoic jienv yie? Yie nyei win-wangv puotv yie hnangv zoux bun yie nyei mbungv nauv nzengc. Ninh mbuo maiv dingh liouh nyei naaic, Meih nyei Tin-Hungh yiem haaix? Yie nyei hnyouv weic haaix diuc ndongc naaiv nzauh? Yie nyei hnyouv weic haaix diuc paan-paan puoqv-puoqv nyei? Oix zuqc kaux Tin-Hungh maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc yie aengx duqv ceng ninh, dongh njoux yie yaac zoux yie nyei Tin-Hungh.